Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai March tarik 14 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Tamenglong, March tarik 13. Manipur Public Service Commission tuang notification March tarik 13 kum 2026 khou tiipat kanmei khou Manipur Civil Services Combined Competitive Examination, Mains kum 2022, 7, 8 khatni 26 November kum 2025 khou tatkei kanmei result tei tiipat kan the. MPSC Mains exam results khou tei candidates 703 ta interview or personality test khang qualify swlou kan the. Mi lungc khou tei Zeliangrongmei kaanv 92 kan e. Zeliangrong candidates MPSC personality test khang qualify sw kanmei pang khou tei Kawngamliang Riapmei, Soubungluang, Kaichuilungc Phaumei, Puching, Dinsuibou Moita, Tharon, Priti Pamei, Dailong or Namdulong, Katalanpou Ruangmei, Lungchum, Razialung Kamei, Namduanzaeng, Chakanlong, Gaithaulung Pamei, Kahulong, George Gangmei, Dimdaizaeng, Imphal, Kanpanlung Gangmei, Khangchiuluan khatni Abel Kamei, Churon, Loktak Project kaniw kaanv 10 hei The Gaanphiu Mail rui confirm swmei candidate nunc e. Zeliangrongmei candidate baihmei nunc ni mbuna kazauh bam nuh e. MPSC Main exam khou zaukauh kanmei nunc hei Government of Manipur tuang Manipur Civil Service Grade 2, Manipur Police Service Grade 2, Manipur Finance Service Grade 3, Sub Deputy Collector khatni Manipur Secretariat Service Category 6 khang interview or personality test sw khang qualify swmei candidate nunc the. Mi da khou Manipur Public Service Commission tuang Controller of Examination, Kh Lalmani Singh rui tiipat kanmei notice khou tei interview or personality test tatkei nimei kaganv tei thu notice baina tiipat dat puni twna tithay kan e. Tamenglong, March tarik 13. District Transport Officer Tamenglong rui safety notice tiipat kanmei khou competent authority tuang nunamei makna gari sinmei nunc rui gari modify swlou mak khang section 52 khatni Motor Vehicle Act kum 1988 tuang section 109 theilayna road safety, noise control khatni air pollution hei check swna gari sinlou khang tithay kan the. Tamenglong, March tarik 13. NPO rui Kukimei phuam nunc ta ultimatum withdraw sw khang sa kan the. Imphal, March tarik 13. Manipur Legislative Assembly tuang 12 Assembly chaneimei session Friday nung departments 10 khang dangka crore 6710.88 crore grant pass swlou kan the. Mi tei Assembly tuang zaeng panguh tangmei tingmik khou financial year kum 2026-27 khang pass swlou kan tuang e. House tuang leader Yumnam Khemchand Singh rui grant khang demand tei House khou kaphiatna vote sw khang phungcku kan tuang e. Demands tei Departments of Transport, Labour and Employment, Tribal Affairs and Hills Development, Environment and Forest, Community and Rural Development, Planning, Rehabilitation, State Academy of Training, Minorities and Other Backward Classes and Scheduled Caste Development khatni Information Technology khang sw kan tuang e. Imphal, March tarik 13. Directorate of Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Manipur rui March tarik 13 khou tiipat kanmei cham theilayna social media khou LPG khatni petroleum products state khou ravguang the twna viral tiitat bammei tei alatmei cham de, state khang stock biuna nai bam de twna sa nthan pat kan the. Gas cham, asai March tarik 17 kum 2026 khou tarik 7 khou rui 11 February kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 17771 khou rui serial number 17988 nganv khang nzan tat puni. Tamenglong tingnai luan, Banraubu tarik 14 kum 2026, Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Banraubu tarik 15 kum 2026, Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kinglou mak khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui thuanckumei ndauh da re. Asai khang thu hei khou rui cham ngalou the. Ningthou kalou thuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuancku the.